أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀемерал гьанже суал рачӀунел руго Рамазан моцӀалда хурхун, кӀалкквеялда хурхун. Гьел суалазул бищун гӀемер такрарлъарал, гьелдаго цадахъ нилъеегоги пайда гӀаммал гӀадинал суалазе жаваб кьезе бокьун буго. Даб гӀатӀидго, даб цӀикӀкӀун баянги кьун. ТӀоцебесеб иргаялда бачӀараб суал буго гьаб кӀал биччаялда аскӀоб гьабулеб дугӀа. Гьеб дугӀа кидайила гьабизе кколеб? КӀал биххилалдейищ, кӀал биччалалдейищ, цинги кӀал биччан хадубищ? Кидайила гъоб дугӀа гьабизе кколеб абун, гьеб бачӀана чанго чияс суал. Гъоб суал бижиялъе гӀиллаги батилин ккола дида, щайгурелъул гъоб кӀал биччаялда аскӀоб гьабулеб дугӀа батӀа-батӀиял картинкаби, батӀа-батӀиял изображенияби руго по группам, WhatsApp-алда ритӀулел цересан цере. Цо бакӀалда хъван буго дугӀа перед разговением, ай, кӀал биччалде цебе гьабулеб дугӀайила абун. Цинги цоги бакӀалда хъван бугоан просто дугӀа разговения, кӀал биччаялъул дугӀайила абун. И гъоба суал баккулеб буго, кӀал биччаялъул дугӀа кида гьабизе кколеб абун. Гьелъ гьеб суал цӀех-рех гьабураб заманалъ, чанги-чанги нилъер ШафигӀ мазгьабалъул жинде мугъчӀвай гьабулел тӀахьазде ваккараб заманалъ, гьадинаб хӀасил буго гъоб дугӀаялъул, кида гъоб дугӀа гьабизе кколебалиха. Вообще-го тӀоцебесеб иргаялда гъоб дугӀа гьаби буго бищун кӀвар цӀикӀкӀараб жо, кида гьабунги. Аслу суннат абула, ай аварагасул суннат цӀунаравлъун вукӀуна гьев чи, жинца гъоб дугӀа кида гьабуниги чияс гьабунаниха. Амма суннатаб къагӀида, цин киналниги тӀахьазда хъвараб къагӀида буго гъоб дугӀа гьаби кӀал биччан хадусала. КӀал биччан хадусала. Гьанже нахъеги ва суал бижулеб буго, кӀал биччан хадусала кида, мисал, чамасдак цо кванала, лъабго кванала, анкьго кванала витруялда, яги лъим тӀатӀала нилъеца чанго нухалъ гьекъола, кида гъоб дугӀа гьабизе кколеб абун, гъолъиеги жаваб хъвалеб буго гӀалимзабаз, гьеб дугӀа гьабила, мисалалъе, кӀал биччалеб бугонин чамасдакалда, тӀоцебесеб чамасдак кванан хадусала. Яги кӀал биччалеб буго лъималда, тӀоцебесеб лъадал къулчӀи гьабуна, гьале гьанже гьабе гъоб дугӀа. Щай гъоб дугӀа гъодин гьабун бихьизабун бугеб? Гъоб дугӀа нилъеда лъалаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб букӀараб дугӀа буго: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى». МагӀнаго буго гъоб дугӀаялъул: «Я Аллагь, БетӀергьан, дица кӀалги ккуна дуе гӀоло, дица кӀалги биччана дур ризкъиялда, дуца кьураб ризкъиялда». ذهب الظمأ абулеб буго гьанже аварагас. Къеч хьвана, къеч ана. Къеч ине рес букӀунаро кӀал биччан хадуб гурого. Гьелъ гъоб дугӀа гьабейила кӀал биччан хадусала, кӀал биххун хадусала. Гьедин хъвалеб буго гъолъие жаваб. Элъ нахъеги абулеб буго, дугӀа кида гьабунги гъоб гьабунаниха, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат цӀунаравлъун вукӀуна чи, гъоб кӀал биччаялъул дугӀа гьабиялъул суннат цӀунаравлъун вукӀуна. Амма суннатаб буго, цинги лъикӀаблъун бихьизабун буго гъолоб кӀал биххун хадусала гьабизе. Гьанже цоги суал баккулев гъоба гъоб, мисалалъе, бичӀчӀанаха кӀал чамасдакалда биччалеб бугонани, яги лъим гьекъон, яги цоги щиб бугониги тӀагӀам кванан хадусала биччалеб бугони гъоб кӀал. Гьебмехалъ къечги хьвала, гьебмехалъ вакъун вукӀун вакъиги ина. Ну, кӀал биххизе рес букӀуна, масалалъе, гӀинзуни киврищ къазабунги, гьелъги кӀал биххула, кӀал биччаравлъун вукӀунав чи. Яги, мисалалъе, ахту къулчӀанани, гьелъги кӀал биххаравлъун вукӀуна чи, кӀал биччаравлъунха. Ну, кинса батананиги гъоб дугӀа гьабейила, щайгурелъул аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀараб букӀиналъе гӀоло гъоб дугӀа гьаби кӀал биччалеб мехалъ. Цинги гьединлъидал гьеб дугӀа жакъад абизе бегьула, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀочон тараб суннат бугин абун. Щайгурелъул бихьулеб буго нилъеда, гьале нилъерго анирги батӀалъи гьечӀо, шагьаралда гӀебеде хасго, гӀемерал чагӀи ифтаралда ракӀарараб бакӀалдаха, кӀал биччала чияс, дугӀа гьабизе кантӀулев чи къанагӀат вукӀуна. Гьелъ цинги нилъецаги гьеб момент битӀизабизе ккола, исправить гьабизе ккола гьеб. Кин нилъеца гъоб гьабилеб? Гъолъие кӀиго батӀи вариант буго, масалалъе, цо чамасда кванана, гӀодор чӀаразул гьоркьоса лъалес, гьаракь цӀикӀкӀарас, гьаракь борхарас, борхун гьаракьалдалъун гьабила гъоб дугӀа, хутӀарал кантӀизе рукӀине. Яги, масалалъе, гъоб дугӀа хъварал тӀанчал доба хъван столалда тӀад танани, гӀарабалъги, гӀарабалъул гъоб транскрипция абунха, нилъер мацӀалда бичӀчӀулеб къагӀидалъ гъодин хъван танани, гьелъги кантӀула чи гъоб дугӀа гьабизе. Нилъеца, иншалла, кӀиябго гьабила. Хъварал тӀанчалги лъила дова дугӀа хъвараб. Цинги гьаракьги борхун цояс, цо чамасда кванараб мехалъ гӀадин, киназдаго лъазе букӀине, киназдаго рагӀизе букӀине гъоб дугӀа рагӀун гьабила. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как раз гьале гьаб нилъер заманалда цӀакъ рекъараб хӀадис буго гьаб. Аварагасул гӀемераллъун ругел суннатал кӀочон тараб заман буго нилъер заман. Гьеле гьелда гьоркьоб гьеб кӀал биччаялъул дугӀа гьабизеги кӀочон тараб заман, гьеб суннатги нилъеца рехун тараб заман абизе бегьула гьаб. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ТӀуба лил гъурабаи». Гъурабаал абулел чагӀазе бугила кӀудияб рохел, яги алжан бугила гьезие абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже аварагас гьикъулеб буго: «Ва мал гъурабау, я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, гьел гъурабаал щал кколел, лъие гьеб кӀудияб рохел бугеб?» абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Аллазина юхӀюна суннати ва югӀаллимунаха аннаса». Гьел гъурабаал, гьеб кӀудияб рохел бугел чагӀи ругила гьел чагӀи, жодоца дир суннат, рехун тараб суннат, кӀочезе тараб суннат чӀаго гьабулел ва гьеб суннат гӀадамазда малъулел чагӀи. Гьеле гьезие бугила кӀудияб рохел, гьезие бугила алжан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ нилъецаги, иншааллагь, гьеб аварагасул суннат чӀаго гьабила. Иншааллагь, гьеб аварагас жидее рохел бицарал чагӀазда гьоркьор нилъги рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.